Сәлам достар, һеҙҙе тәүге Башҡорт ғаилә каналында сәләмләйбеҙ. Беҙ Фатима, Рузилә, Ләйсән. Кәш әсәйҙәр сәй эсергә йыйылғанбыҙ һәм ғаилә тураһында, балаларыбыҙ тураһында төрлө темаларға әңгәмә ҡорабыҙ. Бала тыуғандан һуңғы периодты 4-нче триместр тип йөрөтә Людмила Петрановская, сөнки баланы шулай ҡулда тотоп йөрөтөргә ти. Ә беҙҙең ата-әсәләр шул уҡ ваҡытта баланы ҡулға өйрәтмә тиҙәр бит инде. Бына мин, мәҫәлән, Мәрйәм күпме теләй шул саҡлы уны ҡулға алып йөрөттөм һәм әле лә шулай. Һеҙ ниндәй фекер менән риза? Ата-әсәләр менәнме, Петрановская менәнме? Әйткәндәй, бына мин ҡыҙҙар, Паевскаяны белмәйем. Кем нишә барында әле? Ольга Валяева, Петрановская, әллә инде Комаровскийҙар. Бына минең әлеге мәлдә тәрбиә нисек итәм? Ул интуитив тәрбиә дип атала шикелләйме? Бына мин үҙем нисек тоям шулай. Әлбиттә, мин мәҫәлән ҡулға өйрәтмәҫкә тигән фекерҙәмен. Әлбиттә, теге Назат Ауғаста мин уны ҡулыма бөтөнләй ҙә алманым, илаветты түгел. Илаһа тынысландыраһың, итәһең, әммә теге мин алманым инде Назаны бына ҡулыма. Беҙ теге ҡосаҡлашып йоҡлайбыҙ. Ул бит инде белек, мин хәҙер инде онотҡанмын уның мәлдәрен. Теге нисектер, мин уны хатта тәүге мәлдә нисектер ҡулыма алырға ла ҡурҡайным. Хатта 6 айына тиклем Наза беҙҙең менән айырым йоҡланы. Менә әле генә мин уны эргәмә алып ятам. Хатта тейсеп. Минең балам гел айырым йоҡланы минең. Бына минеңсә шулай дөрөҫ. Ҡайһы берәүҙәр эргәһенә алып һалалар, төндә бер нисә тапҡыр уяналар. Белмәйем, мин Минеңсә ул уңайлы. Тәүҙә мин дә Мәрйәмде айырым йоҡлаттым, сөнки һәр бер тауышына, һәр бер тигәненә тип барып тораһың, эргәһенә бараһың, 5 метр атлайһың, төнлә ошо итеп атлайһың тип үрмәләйһең. Имеҙәһең, йоҡлатаң, тағы бар. Мин дә, ой, ҡалай ауыр булған. Ә хәҙер эргәлә генә йоҡлай, автоматик рәүештә тинг булды. Әйткәндәй, мына Рузилә, һин остеопатка нисек ҡарайһың? Балаңды апарғаның бармы? Позитив яҡтан ҡарайым, балаларҙы тыуғандан алып остеопатка алып барырға кәрәк. Мин бына әле Назаны берҙе лә алып барғаным юҡ. Назаға тиҙҙән 1 йәш тула, әммә бына һинең әйткән остеопатыңа шул егеткә алып барғайны. Ни өсөн тигәндә, ысынлап та минең әсәйем 5 бала тәрбиәләгән кеше бит инде. Ул гел әйтә ине, әсәйем дә ҡаршы әйткәндәй ҡулға өйрәтеүгә. Ул гел әйтә ине, менә тыуған бала ул гәрсәр һымаҡ ҡына тип. Гәрсәр һымаҡ ҡына. Ой, теге минең Динар бит инде ул шундай әүҙем атай әйткәндәй динамик гимнастиканы ла Динар һәр ваҡыт нитә инде. Менә беҙ итеп торабыҙ инде. Әсәйем дә бигерәк, ул бына гел әйтә инде, кейәүгә әйтәле, ул әйтеп тотмаһын Назаны тип. Ул беҙ теге 10 йыл буйына көткән бала өсөн түгел, ә сөнки ысынлап та бала ул әле бына улың әле һөйәктәре лә, ул бит һөйәктәре лә кимерсәк кенә, шуға был яҡтан бик ипле булырға кәрәктер тип уйлайым. Һәм мин бына ҡаты, бына интернетта ла ул видеоларым бар, мин бына ныҡ ҡаршымын баланы теләһә кемдәрҙең тотоп йөрөүенә, шуға мин шундай фекерҙәмен. Динамик гимнастиканы, Рузилә, һеҙ ниндәй йәштән алып эшләй башланығыҙ? Һеҙ эшләйһегеҙ шикелле. Ушлай баланы. Иҙелханға 2 йәш тулып килә, ул әлбиттә ауыр. Беҙ динамик гимнастиканы 4 айда башланыҡ шикелле. 4 ай шикелле. Һәм әүҙем эшләнек, унан алда, яки унан һуң микән, мин итләмәйем, менә беҙ остеопатта булғаныбыҙ бар, шуға беҙҙең ошо әйтеп әйтер инем, динамик гимнастика менән беҙҙең проблемалар булманы, сөнки беҙҙең әҙерәк кенә икенсерәк проблема тип тә әйтеп булмай, бер моменттар булды, Иҙелхандың тип ул бәйле булды, уның тыуған ваҡытта ул кесарево менән тыуҙы, һәм ул бик ҙур бала булып тыуҙы. Бәлки кемдәр был мәғлүмәт ҡыҙыҡ булыр. Ул булды 4 кило 250 грамм. Һәм уны сығарғанда, ысынлап әйткәндә, мына врач ул әҙер булманы ундай ауырлыҡҡа. Һәм уны сығарғанда әҙерәк кенә бер яғын тартҡылағаныраҡ, ҡамағыраҡ килеп сыҡты. Шуның менән беҙҙең бәйле булды остеопатка ла йөрөү һәм хәл кәрәк. Кәрәк. Сөнки уның последствиялары бар. Ә менә динамик гимнастикаға килгәндә
бер ниндәй дә һүз юк, бер ниндәй дә проблемалар гимнастик килтермәне. Бәлки кирһенсә, ул бәлки яхшыга ла килтергән. Әйткәндә, ул динамик гимнастиканы ла бит инде бына мин, мәсәлән, без бит инде аквацентрга йөрдек, һәм унда ла башта массаж эшләләр бит инде, әйткәндә, массажда бик кәрәкләнә башта. Динамик гимнастика эшләләр, шан йөртәләр бит инде, һәм бына тап ошо динамик гимнастиканы мин эшләргә куркайным, уны һәрвакыт Динар эшләй торгайны. Һәм ислап та уның бөтен нәмәнең дә үз вакыты булырга тиеш. Менә кайһы бер ата-әсәләр, мин күргәнем бар интернет селтәрендә лә, хатта аптыраңкырап калам. Бәләкәс кенә сабыйдан ниндәйдер катмарлы ниләр эшләйләр. Әмма шуны әйтергә кирәк, ул бөтен нәмәгә лә үз вакыты булырга тиеш. Бuna шуңа игътибар итәргә кирәк. Бuna Иделхан Таугас та теге һин ошо ниндәй нисек тауганын без уны белгәс һәм уны вакытында хәл итә, ул бик яхшы, минем дә. Чөнки кайһы бер ата-әсәләр уйлыйлар, ярай һуңнан. Мин менә ахирәттәрем арасында шундай балалар күп инде менә, ярай һуңнан каратырбыз әле. Менә хәзер шунда барып кайтайык та шан карарбыз әле, менә шулай. Уны бер нисектә менә бер яшькә тиклем баланы тулганса нимә мөмкин, массаж, гимнастика, бассейн, вис менә бөтен нәмәне шул эшләргә кирәктер. Нимәләр хайлайың? Бәлки бөтенен дә бергә эшләп булмыйдыр инде, ләкин физик үсешенә нык игътибарлы булырга кирәк. Билдәле бер япон язучысы 3 яшькә тиклем бөтен нимәне эшләп өлгөргә кирәк дигән. 3 яшьтән һуң дигән китап бар, после 3 уже поздно. Шунда бит инде физик яктан үсеш турында, акыл ягыннан да үсеш турында әйтелгән. 3 яшькә тиклем ата-әсәләр мөмкинчелеге булганса балаларды үтереп калыгыз. Шулай бит? Тагы ла шундай бер фикер бар, әйтеп киткем килә. Моны без бит инде кала мөхитендә яшәйбез, һәм бездә интернеттан караган әйтәләр, бәлки уйлыйдыр, менә Фатима Розилә Алисан шундай акыл гына утыралар, кала яшәгән, бөтен мөмкинлек бар да. Сын гына әйткәндә, мөмкинлекте бу бөтен шартларды өйдә лә тудырырга була. Чөнки бына мин мәсәлән Назаны бассейнга йөртә башлаган саен бөтенләй, менә һәдгә рәхәт, менә бездә мәләвездә ул юк, менә бездә унда силайда ул юк, әмма уны шулай ябай ванныйда ла эшләп була. Белешләнек. Бездә шулай. Бөтә булган теге сикләүләр ул безнең башыбызда гына. Без баланы менә һәд булбулга йөренәгез бит. Шундый ук нәмәләр, тап шундый ук түгел инде, охшаган шундый. Мәсәлән, без аны теге хаватын ашайтып, сундырырга әзрәк өйрәттегән. Әле уның нисектер теге минеңсә ундый нәмәләрнең мәгънәләрен әле үк минеңсә күрә алмаегыз. Мәсәлән, кайһы бер кешеләрнең шундый бер фикере бар. Менә ни өчен баланы бассейнга йөртергә, ул барыбер адыктан әгәр гел актив рәвештә, әгәр һин диңгеҙ эргәһендә яшәмәйһең икән, ул барыбер оныта йөзәргә. Кешеләр был йөзү максаты түгел, теге баланы йөзәргә өйрәтү максаты түгел, яки һаватында йөзәртү, ул физик үсеш турында һүз бара. Һәм менә әйтеп үтегезсә, аквацентрларга гына йөртергә түгел, менә без Мәрьямгә 1 ай тулгас, өйебезгә сакырдык специалистты. Ул безгә иң тәүдә өйрәтте массажды дөрес итеп эшләргә, чөнки 3 айга тиклем, хәтта ярты елга тиклем әсәй үзе лә эшләй ала массажды. Был нидер мөһим Карап өйрәнде була. Яки массажистты сакырып, ул мамин массаж дигән техника бар. Шуны өйрәтте. Шуннан өйрәтте ваннала йөзәргә һәм өйрәтте динамический гимнастиканы эшләргә. Ләкин ул специалист булырга тиеш, чөнки кайһы бер хәтта докторлар да белеп иткермәйләр менә ул техниканы. Ул үзенең сертификаты булырга тиеш ул кешенең. Менә шул кызыкай безгә өйрәтеп, шуннан һуң гына без булбулга йөри башладык. Димәк, без уга түләнек тәүдә ул безгә өйрәтте, ләкин без адак бушлай үзебез шөгыльләндек бала менән. Шуга гәрдә һезнең теге сикләнгән икән мөмкинлекләрегез финанс яктан. Сак кына теге инвестиция эшләп, адак бушлай да эшләп була үзең. Шуннан бассейн турында ла бер-ике һүз. Бассейн ул гомумән алганда, менә бала эстә ятканда ул һау эсендә ята бит инде, водный пространство менә карында ятканда. Һәм менә тап ошо һау менән һау мөхитендә бала үзен иркенрәк тота. Безнең Назабыз нык һау ярата, ул без Мусага хәзер балалар һау ярата. Мин беләм бала, менә кайбер балалар яратмай. Ысын барындай балалар. Мин күргәнем бар, кайбер балалар хәтта һаудан куркалар, сәрләп, хәтта бына юындырырга гына индерһәң дә, теге зур проблемага
осраган ата-әсәләр бар. Һәм шуны аңларга кирәк, бала менә шаһау мөхитендә ул үзен иркенрәк тоя. Һәм иң мөһиме, минеңсә, барыбер профессионал кешеләргә, докторларга, сертификаты булган кешеләргә мөрәҗәгать итү, улар дөрес техниканы күрһәтергә тиеш, чөнки сабый, һин әйтмешләй, ул гәлсәр һымак кына һәм уны бодуы, курсак һымак нык еңел. Был безнең физик үсеш турында темага әңгәмә булды. Ата-әсәләр, һез үзегезнең тәҗрибәгез белән комментарийларда уртаклашыгыз. Бәлки һез үзегез дә белмәем, өйдә ниндидер майдар һалап балаларыгызга массаж эшләйһегездер. Безгә һезнең фикерегез бик нык кызык, шуңа һезнең комментарийларыгызны көтеп калабыз. Безнең каналга язылыгыз. Без киләһе очрашканга тиклем һезнең менән хушлашабыз. Йортларыбыз имен, күктәребез аяз булган. Хушыгыз! Булыгыз. Ama viskan kadar idin varse eğlenmeyken Hey denge bir kal